Hello guys, for to this video day guys, kay gaihaw de may ug manok kay lagi pahinumdom lagi sa kumpapa nga wala na to na sa langit. Nya gitabangan na mo nagihaw ning manok kay gaplano lagi mining manok kay among latanon. Wala jud ni namo alang-alang guys kay upat jud ni kabuok ni among giihaw. Kay lagi kuno lami pug kuno kayo gihigop og sabaw kay talag sarapod mi makahigop aning sabaw sa manok. Kini day nga hinloan ni guys mo ang among magulang nga nakaanhi pod re nakalaag kay minlaag man lagi dre asa na ni sa paghinlo aning manuka. Mo ni tagan niya mga guys kay laag man lagi dre di siya no yung nakahinlo aning manok mo ni nga asain karon. Ug wala lang day mega plano nga maglatan guys ug magplano sab mi nga mag chicken joy ning manok kay nagpalit man sab mi og 2 kilo do sa merkado. Kay lagi ko no mag chicken joy. Kunya guys kay na may bagong nahibal ang akong tigluto og chicken joys. Adisir ko no siya chicken joy yon kinahanlan pa ko nung lapawan. Kay para ko no mawala ang dugo sa bukog. Kunya guys samtang ang among nilaphawan nga manok naluto naman og nahimo naman ning chicken joy nakita naman ninyo nga chicken joy na gud ni siya. Kunya ako na pong gisubay itong manok nga among lang ginluan ila naman di ay ning gilatan. Kalami na ra ba jud kayo sa sabaw. Kunya kadaghan ra ba kayo sa sabaw nga ilang ibutang guys pwede jud kay ni hilamos sa imong nawong. Kung pwede na ikahilamos gani pwede sab ka manghimasa anin sa bawa kay pirti man jud kay ning daghana. Dili lang day manok ang ilang giluto guys kundi galuto sab sila aning sudan nga gibawal pero pirting lami. O gaihaw pud day pato ni akong mga sakop guys para kuno tipid sa lamas mao ning ilarang gisugba. Samtang galuto nga akong mga sakop guys ming adto lagi mig merkado kay namo palit lagi kuno kandila ning akong asawa kay dagkutan lagi kuno to niyang uyab niya sa una nagpasakit sa iya.